Jadi selokan yang apapun jadi Tari ning hati Nada akan tekan mu janji damunya semedi Muji aji mujas medis sidakap donga Bapak pimpinan sepuh abdi muntangka kersana Gusti Allah
bogan sorangan
Oyong naon cenah Kang Ajo. Warudoyo Mangga nyangakeun. pinggir kali Pak RW aya kitu. panggil Mas pojok sekali Ari Warudoyo kamas di pinggir kali Ari galuyur mah kamas baik sekali Alah, Warudoyong. pas sore jalan-jalan beberhati Nyangakeun ka para rekan-rekan adik-adik Karang Taruna RW 11 Desa Cihideung. Nah, awis lagu Warudoyong. Oke teh hilap ka ngeresana Bapak RW milih bade ngerasakeun kareng kenek penek ngarampayak jebrak. Milih bade request lagu Pak RW. Diantos seluruh panggung.